sekolah warga matuh di Iam Nuruk Saparna anuka Ayana Meh Mehanddro grup Dina prona eta Imah milik kuanth fungsi diajukan sangkan asupkana program rutiilahu Mesa beberapa Balikan tapi tepi kekiwari pihak pamarentahan Kabupaten Ciianjur Tacannoh karena eta laporan warga anak kawa itu kayan Imah Kuan warga Kampung Sirna Galiha Sirna Galih, Kecamatan Ciranjang Kabupatensi Anjur. Imah Kuan Mehmehan Rurug lantaran katajang angin puyuh sab beberapa waktu katompernaken Kywar dina Bebarengan jengkula wargana ukur bisa sadrah sangkan Imahna bisa napak bantuan di pamarentah Kabupatensi Anjur. Bang Natu upama Kudu ngawangun De Imahna kuanngerasa seseeten lantaran dirina teboga penghasilan anumatuh sokomo paccaabakanana ukur buruh serabutan kukitunaan turtakula wargana ukur bisa pasrah penempatan eta Imah butut paint yang ambruk ini bagian apanya sih bagian belakang bagian hmm. dapur dapur ya sama dapur kamar mandi dapur, sama tinggal berapa orangbalik empat lima, lima anak tiga ya, anak Lati, ya. SMA, ya. SMA. tapi waktu posisi ambruk hmm. nggak ada orang ya pak di kami masih di depan kami masih di depan kan ambruknya di belakangnya oh ya seperti itu jadi untuk sementara mengungsi ya mengungsi dulu pak. sambil menunggu bantuan asal mulanya ada hmm. angin hmm. terus kan kenahnya hmm ini apa namanya tubruk dulu dapur ini kan mm. uh, tapi masih sempat ditunggui Kuan Mihara Pamarentah Kabupaten Cianjur lewih nalingakan warga temampu sangkan kehirupan anak bisa lewih HDDI Heri Setiawan, Bandung TV